Yan o, tatalian muna niya o. Para iwas hulog sa baba. Ayan. Yun. Ha? Dati mo yung una mo, Oh, napakatami yung mukha mo dun eh. bakit? Mabilis mo may matas pa gano'n. Is na siya. Baba naman. May nakalalay dun o. Tali. Yun! Iwas! Bilis. Basic na galawan lang o. Ano na mo, Edward? Oh, nakuha nila.